Aron netum kroikre. Longle amidu aron kapabat netum kroikre. Longle amidu kapabat aron netum kroikre. Longle premium aron netum kroikre. Longle premium aron netum kroikre. Withdraw the new land policy immediately. Withdraw the new land policy immediately. Withdraw the new land policy immediately. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. Si kadokave langdam pulote non ke Karbi apo amethang methang alongle gelang le do pusita laso ahemphu keman mugi aphan lapen laso ahemphu keman mugi aphan patta council pen longnangji laso akam ahemphu kemanji aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council alongsi longle kachenamdun thunangji lapusonsi ladak klang. Lasi neli pidingde punta asapso ladak kachetong lapen rat aphan pachini nihang lapu helo. Laso aron ateng pen pulotangte Karbi Anglong town lapen rural area rong ajo lapen town angkang along laso patta alongle apharman aphan rat atum patta kelong nangji pulote ba midu kitu nangji pulote koson la laso order ateng neli peklang nihang. Jasemet pet pen ke neli West Karbi Anglong itum along Longthok a-town committee do, isi ke Dongkamukam along itum do, Bongdim lo, Jengkha lo, lapen ke Jirikindeng lo, Vothatlangso lo, Hamren lo, lapen Umlaphet. La-an a-town angkang along Karbi Anglong Autonomous Council pen kepiti ateng ke lahelo. Kechengsi ke Karbi Anglong Autonomous Council pen longle a-value, valuation si latum semat aphan lo. Seta abinong ke longle ador itum kenam kedat along pusa la-an nangji adim pusita council pen midu an sose rat pen council ke apharman aphansi longle ador ke hadak. Lasi town along pusita, mate urban along pusita, a-class hisap si semat dolo, class 1, class 2, class 3, lapusonsi kechengsi ke commercial area si hot damlo. Lasi class 1 along le along pulote longle ador lakh kep pusi kepithiklo. Non pini Jirikindeng ason, mate Hamren ason, mate Vothatlangso, mate Umlaphet ason ke chiri si ador class 1 along le hadak lakh kep padu ke kenamji aphan, ba kepiji aphan akenangsot masi kali. Seta Karbi Anglong Autonomous Council pen ke so government a-land laso valuation abang ke lakh kep pusi pinchong lo. Apotsi la lakh kep along le area along nangli neli ba komatne atum jongsi longle ahem kemanji pulote ba alongle kedo lo patta avelang pusita patta jongsi non Karbi Anglong Autonomous Council pen itum long nangji pulote dak revenue office along itum laso aputhak biphan pinangpo. Non ke biphan kipi loge loge pen ladak lakh kep aso valuation ateng pen ke 30% si premium piding. Long live! Long live, long live! ASA, ASDC, KSA, KNCA, long live! Long live, long live! ASDC, KSA, KNCA, long live! Long live, long live! New land policy netum kroikre. Netum kroikre, netum kroikre. New land policy netum kroikre, netum kroikre. Hemprek longle tik. Hemprek, hemprek longle tik. ASDC, KSA, KNCA, long live! Long live, long live! Karbi Anglong Autonomous Council, kado na kardom pilo. ASDC ahin pen pini labangso akam angdeng, kachesong akam angdeng pen nangkok alam ke abang ke dak Karbi Anglong arat atum aphan non abang ke keduk kelak pen chenglok keduk atum aphan longle khajana pulo, jat pulo, laso kapebat, pebatpik. Asap bak pebat pulote chok, seta pebatpik. Lasi pan kapebat abang ke rat atum chilapo, rat atum ne longle chijorlapo. Karbi Anglong Sixth Schedule pulote Sixth Schedule ke lake keduk kerat atum inglong aso aphan kerapji aphansi Sixth Schedule seta non ke sungthurong pulote labang ke chokche. Lasi ASDC ahin pen abang ke labangso kachepaklang lake pachirui thu nangji pu alam pensi kachepaklangsi dak dharna dolo. Si council ahin aphan, council authority aphan choningriji abang ke alangtum ala kaprek kaprek klemling klemlo pusita longle ma longle aphuthak abang ke lake rat atum joike pen patta kelong nangji aphan joike pen ke kecherai along sai chuti kelong nangji aphan abangsi avarsai pi nangji. Hala helo nelitum kepu abang ke. Lasi dak ASDC ahut neli methang masi CEM ta dodunlo, laso ahut malomso et neli ke kan thom phli vet. Dak Land Act selam nangpo pu athe, non a-Land Act abang ke hala Assam along Land Act abangsi dak nangpethirdet. Assam asor abang ta, ha 1800 British atum keselam tekang a-Land Act abangsi otbomlo. Alangtum larbomlo, sapsup larlo. Amatsi non dak Karbi Anglong abang ke itum Karbi pu Sixth Schedule pu aron ateng pen, longle aphuthak aron abangsi selam nangji. Laso longle aphuthak abang aron cheselamdetlo pute dak thoi aso, thoi ha nahok pen, ha Nagaon district asor tang, ha laso asor tang abang ke dak longle nangcheraidun un-edetpo. Pen dak atum aphan abang ta un-an pen patta kejoi kepiji aphan abang ta dak laso Land Act along ke pedoponpo pu abangsi ASDC pen kemang seta petang tekang un-edetlo. Anke pini abang ke Assam asor alam alingsi arju nangkoklo. Assam asor arju nangne seta non la Congress punon, non BJP punon, Assam government atum pima kepu ateng abangsi dak kroiveret. Lasi non pu nang longle aphuthak ta la aphuthak thak. Hala hikha education aphuthak ta pu amalgamation. Dispur pen order nangpiloklo. Dak council ta kroidun nangkok, kroidun varet ason abangsi nelitum theklong. Si la abang ke council asor ta arjap thip nangji pusi nelitum ahin pen kachiningri. Pen laso tarik 25, ko-an lo ma puji, July, June achiklo, Vosik achiklo. Labangso aron kapeklang abang ke, khajana kapebat, premium kapebat abang ke, la pachirui thusi akimi selam nangji pusi nelitum ahin pen kachiningrilo. Tangte sir, la nanglitum kachesong a lason thom aphuthak jongsi nanglitum aphan nangpachunpipe pulote nanglitum kevangji lang lapuson chesongponbom lang ma? Chesongbom nangpo kokpo athe. Mane neli methang matha puta ulai ne detpo. Neli ke ex CEM seta bangson posa pangrum arar mui kali, amatsi neli methang matha rat ateng lo. Neli methang matha longle patta chulai nelo, neli methang matha mane longle ke chijor-et pu laso alongle ke chekhangji aphan. Jor-et pulote chumo detpo. Lasi neli pen chengloklo lake kadokave Karbi Anglong arat si alongle chijor-et nangkokpo. Chiri isi alongle kelong, chiri hini longle kelongji aphansi. Chiri isi, chiri hini, chiri kep chijorsi, chiri ingkoi chijorsi, longle chiri isi hini chekhang nangpo mate. Chiri hini, chiri isi reng unji pu he. Isi abang chiri kep chiri ingkoi balo cherai ponte neli ma longlo jorji. Ahom parok longlo, keplang atum longlo. Keduk atum duk lek thotpo, keplang atum plang le thot, plangbompo. Si halaso aron abang chokche pusi lake chunche tik ke chesongpo.